Zdravo svima, dobrodošli u Almirin kutak. Danas čistimo sudoper, to jest čistimo odvode. Da bi to odradili kako treba, treba nam ključala voda i limuntos za početak. Prvo ćemo zatvoriti naravno saprali ste sudoper od ostataka hrane. Nasućemo limuntos, ovdje ima 50 grama, jedna malo veća kesa. Ovdje imam ključalu vodu, pazite. Ključala voda nam također treba da nam se otopi tableta za mašinsko pranje suđa. Nju ćemo ubaciti ovdje u ovu rupicu. Udubljenje, vidite kako vri. Nakon što se ona istopi, onda ćemo polako da podignemo ovu rešetku čime zatvorimo sudoper, da ta voda lagano odlazi i curi u odvode. Ukoliko nemate tablete, možete nasuti negdje otprilike 4 do 5 kašika sode bikarbone. Deterđent sam sama pravila i nabavila sam jednu posudu da mi sudoper kasnije lijepo izgleda. Ova posuda je sa dozerom, vidite kako je širok gore. I nakon što očistimo naš sudoper, ovaj jedan dozer će predivno izgledati, da to ne bude plastična boca. Ovo još malo treba da se otopi, još uvijek vri, da vidimo možemo li sa ovom plastikom vidjeti u kom je stadiju. Nema više ništa unutra. Sada ćemo mi to lagano da otvorimo, možda gumenom rukavicom ili sa ovim, da čujemo. Evo, lagano voda odlazi, ne previše, nego polako da se cijedi fino u odvode. Dok nam nije otišla sva voda, nakvasimo spužvicu i očistimo sudoper okolo. Kad već imamo priliku, malo ću zatvoriti da mi ne ode sve. Tako da očistimo i okolo kamenac. Ova voda je jako ružna. Moram iskrena da budem i jako brzo se uhvati kamenac gdje god da je koristite, bilo u kupatilu, bilo u kuhinji. Evo. Tako. I ovo ćemo očistiti. Trag tabletice. I ovo ćemo sada da saperemo također vrelom vodom. Ne znam koliko se može vidjeti unutra, ali odvod je bijel. Ne znam koliko možete vidjeti bijelu plastiku unutra. To nam treba, znači da je i unutrašnji dio očišćen. Evo, ovo ćemo sada saprati fino. Nakon što smo sve očistili, saprali, evo voda samo što nije proključala, uglancali i sada nakon što zalijemo ključalu vodu, evo ovo ide ovdje ovako, da, imam kap vode, malo me nervira, tako. Nakon što dodamo ključalu vodu, poklopit ću sa ovim, začepit ću odvod i neka unutra to još malo odradi svoje što treba i vjerujte, voda ide kao flak. Ovo naročito preporučujem malo starijim domaćinstvima gdje su stariji odvodi i dosta se toga nataloži. Evo, voda je gotova. Čekamo da ode. Vidite kako vuče. Super. Zatvorim i ja sam svoju kuhinju sredila za danas. Eto, obavezno isprobajte, ovo sve se fino cakli i otapa masnoću. Eto, gledamo se neki drugi put u Almirinom kutku. Ćao!